au diinganan munabe jalai untuk kamu mah au manjahaon sian joloon. Tona nioputa sobosion borusihotan nagabe tuhe sigaton. Persatuan Simanjunta Sitolu Sadaina Dohot Boruna. PSSSI. Hasil Niria. Niadopan ni 20 sada cabang-cabang. Di Bona Pasogit Balige. Tanggal 6 Juli 1960 sia. Sada dihaporseai jala di parhatutu rohanami oparan di sobosihon borusihotang do tona napinasahatna nasinahapon ni debata tuhani peparanna mardau si tombuk hutabulu dohot boruna. Dua ia tona neopunami borusihotang namar tujuan doi pasiding parbadaan dohot parmaraan dihani oparan ni sobosihon borusihotang maradopon hahadoli parsuratan naso sada ulaun adat dohot parugasanon ripe-ripe tolu a ala tona pangupolon do tonai tuhani poparanna mardau si tombuk hutabulu dohot boruna na langsung berkepentingan ditonai jadi holan poparanna namarsada jala napinasada di PSSSI do naboi mangaleon hatorangan dohot pandapok penafsiran nasah tarimot tusi tolu B molo adong name nafsirhon tonai di luar ni PSSSI Hurajumi hani doi naparohon hagaoron tubagasan nang turuan di PSSSI obat alani hodo hami somon nasailau marningot dohot mangihutto
Raja Salomo Onom ayat 20. Ditolobi, disahkan raport dohor suara bulan, pengurus pusat, Persatuan Simanjuntak Sitolu Sadaina dohor Boruna, Ketua MJ Simanjuntak, Sekretaris G Simanjuntak. Forest betul paham.